inimene saaks koha peal toimetada, et see väike tööstus oleks elujõuline, selleks peavad olema kättesaadavad täpselt samasugused võimalused, nii nagu on suurtootjatel ja kahjuks täna me oleme väga ebavõrdses olukorras selles osas, aga tendents on, seda täna arutatakse nii Euroopa Liidu tasandil kui ka Eesti siseselt. Nii et selles osas ma arvan, et me oleme nagu õigel teel ja väike tootmine tegelikult järjest kasvab, et see ei ole midagi, mis oleks nagu kahanev tendents, vaid pigem vastupidi. See on emotsionaalne suhtumine, see tegelikult väheneb, on ju. Aga kas meil on siis nagu nii rumalaks jäänud, et me ise nagu ei oska selliseid arukaid asju teha, et toetaks väike ettevõtteid. Meile peab see Euroopa Liit peab nagu meile andma käsu kamandama, et võt siis me teeme mõistlikke asju, aga endal oleks meil laiemat pilti näidata, et see ei ole ainult Eesti teema, et see on ka laiem teema, see on ka Euroopaline ja Eesti on Euroopa Liidu osa, nii et selles mõttes me oleme kõik nagu seotud. Ma olen üle 10 aasta tegelikult väiketootjate, väikeettevõtjatega väga tihedalt seotud olnud ja väga palju nendega koostööd teinud. Ma olen näinud, kuidas nad on arenenud, nad on väga nutikad ja arenemisvõimelised ja täna on olemas sellel aastal siis teist aastat Kagu-Eestis selline programm nagu Kagu-Eesti programm, mis toetab väikeettevõtjaid. See on riiklik programm. Selle programmi maht on 4 miljonit, mis tuleb Kagu-Eestisse 4 aasta jooksul ja seal on just mõeldud nendele ettevõtjatele, kes midagi toota tahavad, midagi arendada tahavad ja see taotlemisvõimalus on. Nii et selles mõttes on ka riiklik tugi spetsiaalselt näiteks Kagu-Eestil olemas selleks, et meie väikeettevõtlust nagu turgutada, arendada ja neid pudelikaelu, mis on siis ütleme suuremates fondides toetuste taotlemisel, neid siis riikliku programmiga leevendada ja see on väga oluline märk selles mõttes, et see nõuab poliitilist kompromissi ja tegelikult ka näitab regionaalpoliitilise suuna nagu suunda, et selles mõttes ma arvan, et see on oluline. Aitäh. Merri, sulle selline küsimus, et sa oled maaelukomisjonis, eks ole? Ja kuidas sa suhtud taimemürkidesse ja nende laastavasse toimesse? Palju uuringuid on tehtud selles osas ja milline on nende pikaajaline kahju inimese tervisele versus siis lühiajaline kasu, et saab mingist umbrohust lahti? Jah, ma vastan sellele, aga ma tahtsin tükk aega juba sõna siin enne võtta nendel teemadel ka, et ma siiski ütleksin oma mõtte välja, kui te lubate. Aga ütle pärast võib-olla? Ei, ma ei ütle pärast, sellepärast, et siin on diskussioon, et kui emotsionaalselt ei meeldi, siis lihtsalt ei saa öelda. Selles mõttes ma ütlen selle kohe välja, et ma väga vabandan. Et meil oli juttu Hardi Tullusest. Hardi Tullus on 4. põlve metsamees, kes on väga palju metsi istutanud, tunnen isiklikult ja tean isiklikult. Nii et väga usaldusväärne inimene. Meil oli RMK-st siin juttu, ma tean, et teile ei meeldi numbrid, et need ei ole emotsionaalsed. Aga RMK-s on kaitse all, kas range või lihtsalt kaitse all iga 3. sektor. Nii et kus nad ei tohi midagi, sellest 29% on see maa üle 300 000, kus nad ei tohi üldse mitte midagi teha. Nii et päris need asjad ei käi. Teiseks on see, kõik te istute siin ja kõik me tahame saada pensionit. Kuskilt peab see raha tulema. Nüüd, kui ma võtan metsamajandust, me peame võtma elu natukene laiemalt kui ainult ökoloogia. Ma tean, et see ei meeldi teile, aga ma siiski tahan selle öelda. Et metsamajandusest lisandväärtus on 220 miljonit eurot. Töökohti, kaudseid ja otseseid töökohti on metsamajandusega seotud 12 299 inimest 2019 aasta lõpus. Kui me nüüd lõpetame selle metsamajanduse ära või tõmbame ta kokku, palun öelge mulle siis seda, kust on need allikad, kust tulevad pensionid, kust makstakse hariduse eest, kust makstakse tervise eest ja kust tõstetakse pensione. Et kuskilt peab see raha tulema. Kõik andmed näitavad seda, et tegelikult meie metsavarud ei vähene. Kas see meeldib meile või ei meeldi? See arvestusmetoodika, millega metsi arvestatakse, seda on kasutatud Rootsis 100 aastat. Ka
kas meie nüüd siis oleme need, kes ütlevad, et see, mis rootslastele on 100 aastat sobinud, meile ei sobi mitte kuidagi, me oleme väga targad. Me räägime metsa väärindamisest, aga me ei luba endale rafineerimistehast. Me ei tee isegi, me oleme nii vastu, et me ei tee isegi uuringuid mitte. Helsingin saa... Kas me võiksime minna nüüd selle küsimuse juurde? Meil saab muidu aeg otsa. Ja saab, et ma pole saanud rääkida. Olge head, vastake sellele küsimuse. Aitab sellest probleemist küll, et me saime aru praegu, et olge head vastake. Ma väga vabandan, te ei saa... Ma väga vabandan, ma pean edasi lihtsalt liikuma, kui te ei vasta sellele küsimusele. Ma väga vabandan, kas te võiksite vastata sellele küsimusele? Ei, ma saan aru, et meil ei ole nagu õigust vastata. Palun vastake sellele küsimusele, mis ma teile esitasin. Aitäh teile selle selgitava. Soomlased on öelnud niimoodi, kui neil ei oleks rafineerimistehaseid, siis oleks nad arengumaa. Sellega ma selle teema lõpetan. Meie tahame olla arengumaa. Nüüd, mis taimekasvatust puudutab, siis räägime õigete sõnadega. Ei ole olemas taimemürke, vaid on taimekaitsevahendid ja väetised. Taimemürgid on need, mis tapavad ära ühe liigi, et teine liik saaks elada. Et nimetame asju ka õigete sõnadega, need on taimemürgid ja nad ei kaitse seda taime, keda tahetakse tappa. Teeme siis vahet. Glüfosaatidel ja taimekaitsevahenditel, kõik ei ole mürgid. Kas osad on siis mürgid? No mina ei ütleks seda niimoodi. Kõik jätavad taime ellu, ka need, mis põllu pruuniks teevad, need jätavad ka kedagi ellu. Glüfosaadid, neid kasutatakse oma teatud otstarbeks. Kas midagi ikka tapetakse või jäävad kõik ellu? Kui te umbrohtu tahate ka ellu jätta, siis ei ole mõtet glüfosaate kasutada. Need teie otsustate, kes saab elada ja kes peab surema. Just nimelt, kui meil on vaja kultuure kasvatada, kui me tahame teravilja kasvatada, siis me peame otsustama, kas me laseme kasvada mitte teraviljadel ja umbrohtudel või me teeme tõepoolest, kasvatame teravilja ja hävitame umbrohtu. Aga kas te olete mahepõllundusest midagi kuulnud? Olen mahepõllumajandusest kuulnud küll ja pean mahepõllumajandust väga oluliseks, juhul kui see on tõesti mahe. Aga kas seal siis, keda seal tapetakse? Seal ei tapeta mitte kuskil mitte kedagi. Nii et on võimalik kasvatada ka ilma selleta, et kedagi tapetakse? Professor Ern Laurinson Maaülikoolist ütleb niimoodi, kes on uurinud mulda väga pikki aastaid, ütleb niimoodi. 90. aastate mahepõllumajandus, eriti siin Kagu-Eestis, tegi meie põldudele ja mullastikule sellise karuteene, et seda peab 20 aastat klaaritama, et see muld muutuks uuesti huumusrikkaks ja elus olevaks mullaks. Aga kas te olete kursis, et iga proov, mis mullast võetakse, sisaldab keskmiselt 7 erinevat mürgijääki? Iga proov kindlasti päris ei sisalda, sellega ma küll absoluutselt ei ole nõus. Ma saatan teile siis selle informatsiooni. Ja mina ikka ei ole seda teinud. Aga siis selline küsimus järsku, et mis on juhtunud selle Läänemere põhja nende setetega? Ma olen kuulnud, et need on väga mürgised. Mitu meetrit kohe? Läänemeri on üldse surnud meri, öeldakse niimoodi, aga mitte sellepärast, et Eesti põllumees on selle mere ära tapnud, vaid põhiliselt tuleb sinna saastus Viiburi kaudu Venemaalt ja tuleb Poolast väga palju. Aga tegelikult tuleb see saastavad tegelikult hoopis Rootsi ja Soome tehased neid, just nimelt puidurafineerimistehased. Nii et selle hinnaga, et meie Läänemere on ära mürgitanud, on siis nemad saanud teatava rikkuse. Ei ole see absoluutselt nii, olen ise Rootsis käinud vaatamas ja olen ise ka Soomes käinud vaatamas ja see ei ole absoluutselt niimoodi andmed, seda ei vasta. Põhiline on Viiburist, mis tuleb ja natukene ka Poolast tuleb rohkem. Ja ma ei jää teiega oponeerima. Oponeerime ja selle tegelikult see tahetakse, et Eesti põllumees maksaks selle kinni oma tootmise arvelt, mis on tegelikult see saastus on tulnud kuskil mujal. Vahepeal, teegi palun. Aastal 2010 valmis peale 3 aastast tihedalt tööd numbritega Riigikontrolli raport RMK tegevusega. Ja üks tulemus, mida Riigikontrolli nagu ministeeriumile ja ministrile pani, oli RMK restruktureerimine.
nüüd hiljuti alles Saue vald ostis oma kodanikele, et konflikti mahendada RMK ja kogukonna vahel 6 hektarit metsa, kogukonna metsa, mis on iseenesest absurd, sellepärast et riik ostis iseenda käest või inimene ostis iseenda käest. Noh, siin midagi on nagu logisema hakanud. Kas te olete, milline on teie seisukoht selle 2010. aasta raporti tulemuste osas, kui raiemahud olid palju väiksem ja kui arvestada oli ka tunduvalt vähem? Küsimus või ettekanne? Kas sa suunad selle kellelegi konkreetselt? Kõigile, kuidas te suhtute RMK tegevusse nende näidete baasil, et Riigikontroll juba leidis, et midagi on valesti ja nüüd on veel selline näide ka, et inimesed peavad iseenda käest metsa tagasi ostma RMK tegevuse pärast? Anname siis Hannole sõna, tema on see opositsiooni esindaja ainukene, jah? Mis organisatsiooni vabandust? Opositsiooni, vabandust. Ma vanad kõrvad. Reformierakond minu meelest on see organisatsioon, kui ma ei eksi. Ei, ma vabandan, ma lihtsalt kuulsin valesti, ma kuulsin organisatsiooni, mitte opositsiooni. Vabandust. Minu viga. Kõigepealt juba raske muidugi hinnata 2010. aasta Riigikontrolli audit praegu niimoodi. Oleks nagu keegi ette võtnud, ma oleks hea meelega läbi lugenud ja andnud kindlasti oma hinnang. Mida ma võin üldiselt Riigikontrolli hinnangute kohta öelda, olles neid väga palju tõesti lugenud ja ka neid hinnanguid saanud erinevates ministeeriumites, siis Riigikontrolli hinnangutes on enamjaolt väga palju objektiivset tõde, mis vajaksid ellu rakendamist. Kui nad ütlesid, et oleks vaja ümber struktureerida, ma mõtlen, ei tea detaili jälle,